bigum fi Rang, ma fi Shuluk bigum fi Rang, ma fi Maban. Ay gabila al gaid fi Rang bigod fi Rang, lanu Rang de medina. Rang de ma medina sakit. Rang fiu buyut ta nas. Rang fiu business bita gabail. Rang de ma medina bitakum. De ma kulu sana utum gaid amal ajat ta lakbata, ajat ta zol bilit. Ajat ta zol bilit. Nas gaid preach bi salam, utum gaid preach bi mushakil, utum Denka Fadang de. Look around you. Look around you. Denka Bahr el Ghazal bitakum yom dak de. Akan gaid jib lekum dama tawali de. Nas Malual Matiang Anyoru, nas munu yom dak umun tabanin fi Juba be mushakil bitam baram. Kar nishuf dor de munu bidikum dama de fi Ala Nil de. Jarabu kalam de. Ma fi haja bagul le Shuluk. Lanu Shuluk ma amal ay galat. Shuluk bilab lungara fi Rang. Shuluk bi amal ay haja fi Rang. De medina bita Junub Sudan. Ma fi muwatan indu hak, muwatan ta Denka yagul nas yagum fi Rang. Nas yamshi wen? Nas yamshi wen fi beled bitam? Nas yamshi wen? Lo Shuluk gam fi Rang, Denka kulu bigum fi Malakal. Lo Shuluk gam fi Rang, Denka kulu bigum fi Malakal. Ma fi Denka shala jana bafdal fi Malakal. Malakal de aradi ta Shuluk utum gaidin fiu. Utum gaid galgal nas fi Malakal ladi Rang asa de. Nas kan bi shufu kede kulu Rang de mahal kwes. Rang de gabila fam min Denka, nas mutalimin, nas muslimin. Tara nas tabanin kaman, nas waskanin kaman. Well, ma fi kalam ketir bi kalamu. Ay haja utum de amalu de jarabu, jarabu kalam de. Jarabu kalam de. Ashan nas ishakal fi mahal de, jarabu. Rang de nas ma shakal fiu gabal kede. Rang de nas ma shakal fiu gabal kede. Gabal kede de Stephen Buay. Stephen Buay ma Olony ya amal difa le Rang. 2013 de Olony ma Stephen Buay ya amal difa le Rang. Nas shakal fi Melut, nas shakal fi Wadakona, nas shakal fi Malakal, barjalu Malakal, barjalu Melut, barjalu Wadakona. Rang ma baju le de guwa bita Shuluk, guwa ta Nuer, amalna protection. Olony, Olony ma Stephen Buay de ma Denka. Lakin dore, I think wokit ja chan yaragu Rang kaman, yaragu dinu de Rang de. Yaragu dinu de. Rang de ba regu dore. Rang de ba regu. Utum de amal shugul galada bele munu? Denka Fadang de ba nazulat miten? For how long we have to please like a baby? De munu baby sister bitakum de? Sajmanin sakit awirin. Utum gaid amal shugul galada. Yom anana ba amal kalam de fi Ala Nil le clip. Ma fi clip bafdal fi Fadang de. Ma fi clip bafdal min Fadang de. Hukuma ta Junub Sudan gaid preach bi salam. Utum gaid shuf Santina Deng Wol. Gaid bita jej, gaid kalam bi kalam bita salam. Nas kulu gaid kalam kalam bita salam. Ala Nil asa nas gaidin bidun ay mushkila. Utum dairin tarja nas bi mushakil. Utum ba abaj Nuer ba jai, utum ba abaj Maban ba jai, utum gaid nyakam ba jai ta nas, utum gaid taras fi nas. De munu utum laga guwa de min wen? Al utum gaid taras Junubin fi Junub. Akalaba bana de Denka Fadang de, utum laga guwa de min wen ashan taras nas fi Junub Sudan? Utum gaidin fi Juba de ma aradi bitakum ma taradu. Utum gaidin fi ay mahal fi Juba. Utum gaidin fi Nimule. Utum gaidin fi ay mahal fi Juba ma taradu dinkum. Utum malian fi Kakuma, dola tani ma gaid taradu ita. Utum malian fi Uganda ma gaid taradu ita. Utum malian fi Bahr el Ghazal ma gaid taradu ita. Utum malian fi buyut ta nas. Yau dak malian fi Malakal be yal. Sajmanin al amal mushakil yom dak fi Adang wa Bang. Al bi gul Ngong Lual Ngoth de. Ngong Lual Ngoth bitakum amal mushakil nak uman jara fi Malakal aradi ta Shuluk. Aradi bitakum fadal fadi. Gel Ashel wa Bang wa Adang fadal fadi. Lanu utum mishi ferej mushakil le Nuer. Utum ferej mushakil le Nuer, nyakam ajat ta Nuer, Nuer nakum tamam. Shuluk de yau ma nakum yom wahid. Min ma nona katal tɔn wahid de wikit de biga be. So utum der Shuluk genikum. Utum der Shuluk genikum mo hen. Min ma Shuluk nak tɔn wahid de wikit de biga be. Wikit de kulu Shuluk gaid kalam be kalam salam makum, kalam salam makum. Lakin dor de nona benikum. Nona mu tɔn wahid de benik. Ay ya Fadang. Anona jahizin le mushakil bitakum de. Be silah anona jahizin, utum ma bigod fi Ala Nil le. Ke look around you, shuf Agwelek de. Agwelek de kef? Agwelek de kef? Kede shuf Agwelek fi Malakal. Kede shuf Agwelek fi Malakal, de jej bi jarabu? Akalab lo ma indakum muk, de jej zol bi jarabu? Kede shuf Agwelek de. Musalahin kef? Be debabat, be baburat. De munu kusum minkum wogif Agwelek de? Yom da gutum nas bita Melut de amal fawda le mahafaza bita Fashoda. Mahafaza bita Fashoda shal jesh. Bravo bas mahafaza bita Fashoda shal jesh. Mashi la Akoka. Wa gal la Akoka rani shakal. Ladi yom ale kusum ma darab sila. Akoka ma darab sila. Le utum kof. Melut kof kulu. Mulut kulu kɔm min mafaza wai ta Shuluk. Yom da gal Shuluk bagum, Shuluk bagum, lakin mafaza barau bas yom mashi. U nok barau bas, mafaza barau bas bita Fashoda. Gata bar u shal Shuluk, Shuluk gaid fi mahal alele. U gal la kɔkɔ ma Mulut kulu darab silah. De mafaza barau bas. Mafaza barau, Parom ma ja, nas kulu ma ja. Galu darab silah. Kusumkum ma fi zol darab silah. Lanu tum baru tamam, anana banikum. Anana banikum tu Denga Fadang de. Kalam mujamala de bagul anana akwan. Ay Shulkawi al bagul anana akwan ma Fadang de. Kusumkum. Shuluk yom dak al bagul, wallahi, nas bita Reng de nas kwes. De nas bita Ngong Lwal ya yo nas al ma kwes. Kusumkum. Utum Shuluk zede. Asa beradi. Beradi sajmanin. Wini kä dhogol ŋa̱t mɛk ji̱ kä bä ya mɛn ɛn a dɔɔc, i̱ ba jäŋ mɛn ɛn a dɔɔc, i̱ ba jäŋ mɛn ɛn a dɔɔc, jäŋ ben ba kɛl. Jäŋ a Padaŋ ben ba kɛl, kä ba läi ben. Do̱r mɛn cɔt luɛth thɔth kɛn, cɔt luɛth thɔth kɛn. Dräŋ mɛn i̱ ba pac ji̱ yiëë. Yiëë da wut i̱ kɛn i̱ yiëë da business kɛn min wukit mi Sudan la kɛ dem. Buŋ da mi dhoth i̱ pac kɛn i̱. Ay gibic mɛn a guɔk i̱ ji̱ mɛy da jäŋ kɛn i̱ ket ji̱ pac kɛn i̱. Ket ji̱ aŋɔ guɔk kɛ Malakal, Malakal ba lamiɛ. Gɛ ber a Malakal kuɔ thɔn ben. Malakal ba lamiɛ. Gɛ ca wa dhal kɛ cäŋ kä tuany mɔk kal yiëëdɛ. Wi̱i̱ pany nyi mɛ gɛ dɔr mɛn dɛ. Wi̱i̱ pany nyi mɛ gɛ dɔr mɛn ni. Gin mɛ kop cɔl mɛ nut boŋ. Jiɛ pi di mucakal mɔ jäŋ a Fadaŋ dɛ. Kul ma yam jäŋ a Faŋɔɔth, jäŋ a Faŋɔɔth, jäŋ a Faŋɔɔth, jäŋ a Faŋɔɔth. Ay gibic mɛn a duar guɔk cɔl duar rɛy ni yi̱kɛn. Cɔl kɔɔp ka Salva Kiir duar rɛy ni yi̱kɛn. Cɔl guɔk a Salam duar rɛy ni yi̱kɛn. Cɔl guɔk ŋɔn a jäŋ mɛn ni. Wä kɛ dee bi wä luɛɛt cɔt tha̱a̱th kɛn. Asa Nuäär bi nyual yi̱kɛn. Wä min ma gat a bac Nuäär tani. Min ma yɛ golu Nuäär dhɛ dee wä min bi ji̱ri. Min ma yɛ golu Nuäär dhɛ dee wä min bi ji̱ri la Nuäär gat nik nas. Nuäär ma bɛ i̱ ba gaar dhɛ dee. Yɔm dak wä min kan gat däkäl fi araz ta Nuäär. Ba mal mushakil le Nuäär. Nuäär kaman al mashi ma hukuma. Bi shil sita nafar zede baktulu. Bamshi fi Bulle, Bulle al mashi ma hukuma min bitet. Bulle al gad amal difa al hukuma. Shal yal ta Bulle arag uman. Bul der kalam ma um zede. Uman amal mushakil le Bul. Yo Bul gal kalas tamam, lo de kalam Salva Kiir bitakum, kede nushuf Salva Kiir bitakum lo fi shakal ma Bul. Yo Bul meshi le Abiemnom matam de, gardanu, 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 katalu kulu, katalu 230 yom wahid, 230 yom wahid. Wa Salva Kiir ma gal ya, lanu Salva Kiir gal ya, Salva Kiir der bagum. Nas besib Junub Sudan le Denga Fadang. Nas besib hukuma de le Denga Fadang, Denga Fadang de munu? Kusum de munu? Nas bilidin. Ya Shuluk, hey, ya Shuluk. Kusumkum ya Shuluk. Fi wikit rajil bigul kalas. Kalam farig de inta. Kalam de ma wonasu tani. Kede sila ikori. Kede sila ikori. Rajil de ma kalam kul ma yom. Non Denga Fadang de ma der kalam tani. Amalna ajat kulu. Amalna ajat kulu. Fadal sila bas. So kalam ketir ma Denga Fadang ma fi tani. Gɔ Janga Fadang de. U ma taksimu, uman kulu, akalab de kulu sawa. Akalab de kulu sawa, ina ala dinum. Man gaid gelgel nas fi Ala Nil bi kalam farig, nas gaid kalam bi shunu, man gaid kalam bi shunu. Gal nas gum fi Reng, Reng bita dinum. Reng bita dinum, Reng de medina ta Junub Sudan. Reng de medina ta Junub Sudan, ma fi zol bi gul le muwatan Junubi yagum. Ma fi zol bi tarad muwatan ta Junub fi ay mal. Denga gaid fi ay mal, Denga Fadang de gaid fi ay mulaf fi Junub, ma gaid taradu man. Uman gaidin fi Kakuma min 92, ma taradu man akalab de. Uman bi tarad nas fi Junub Sudan. Denga Fadang laga guwa de min wen? So utum hay ya Shuluk. Dore, kalam de ma yani, lo fi Shulkawi wagif ma uman, Shulkawi de italo dinu. Ay Shulkawi wagif ma uman de italo dinu kusum. Ana shuf media tani da gaid kalam ana kusum media da de. Nya wo sholo biele nya mai lai de. Ki jeng mai mai de. Inja wo pa kon ko mo ku ju tie mai. Janga Fadang a chwak yi. Anga chwak yi Janga Fadang. Janga Fadang mai mai ka wen. Kusum ma. Dol bilit. Janga Fadang nyinak ji nya chene pe shor kena chwak yi. Te zol wa mu shunu bilit. Kar zol bilit. Shuluk dor de. Stand your ground. Ma te kalam ma Fadang de. Kɛ uman ma ya nasu man. Ma ya nasu man. Afadang de ba nasu lad miten. Shuluk de. De munu gal lekum tum biga babysitter bita Afadang? Ay haja sagar de ba nasu Afadang. Afadang de ba nasu lad miten? Yani ma fi haja Shuluk ba amal fi Junub Sudan bidun Afadang ikarabu. Asa Afadang wasal bas Shuluk ma yalab lungara. Shuluk ma yafar. Lo uman ma taban, ma uman kasalanin, uman ma shagalin. Nas be yakul fi nas. Uman nas kasalanin ma shagalin. Shuluk gaid yalab lungara, Shuluk shagal be yed bitau. Shuluk ma fadi be shugul ta hukuma. Shuluk gaid shagal be yed bitau. Denga Fadang yamshi shagal be yed bitau kaman. De yau kalam da ana jit fi mal na gul le Shuluk da de. Bung galat kul kul. Bung gin mi cukop chol. Ay gi piny mina da guɔk de guɔk. Ay ya jok min der amal de amalu. Tanis ketir ma ya nas Denga Fadang tani. Yom da Nuer kan gari kala mo min dere. Bugul lo min utum Denga Fadang de te god bra ana na jiran. Lana Bible gal ib jiranek. Bible ma gal kusummak ib Salva Kiir. Salva Kiir min Bargazal. Bugum bukura, bamut bukura. De ma zol bitak. Ib jiranek. Nuer al green ma de yo jiran bitak. Lana Bible gal kalam de ib jiran bitak. Amal salam ma jiran bitak. Uman aba kalam de. They refuse. They refuse. Biga bishil bagar ta Nuer, za Denka, fi Denka bishil bagar ta Nuer. Aja ma asal gabar kede. Min Bargazal la hada Ala Nil ma fi Denka bishil bagar ta Nuer be guwa. Yau Denka kusum de jere bi Denka Fadang ma nara Ngong Lwal Yak de. Uman mishi shal bagar bita Olang, bagar bita Chenyi Lieth. Galu le ya sany ma na jai tunga da mulu de mana lai, mana lai. Uman aba. Galu ba duol yala nak. Uman aba. Uman mishi kaman nyakam aja ta UN. Nyakam tayin ta UN, boda ta UN. Ma kalam da brao. Uman gafal siga zar gal Nuer, Nuer bita walaya ma bodor. Kul kul. Nuer bita walaya ma bodor. Ma fi Nuer beji min Maiwut le Malakal. Ma fi Nuer beji min Longchok le Malakal. Ma fi Nuer beji min Nasir le Malakal. Ma fi Nuer beji min Ulang le Malakal. Nuer gal, ŋuc yɛ duɔl yɛl nyaman yɔmɛnɛ. Aja de, Denka Fadang yɔ gal amalu lɛlɛ. Denka kulu ma ba amal aja zede. Denka be Uganda bitau de ma ba amal aja de. Denka Fadang sagar de. Yɔ gal amal aja de lena. Watch and learn. Watch and learn. Watch and learn. Shuf. Nuer mishi lem. Nuer basit bas kai kamsa nafar, sita nafar banaru Gang Dor Kir. Gang Dor Kir de ma White Army. De ma White Army el gada torod Uganda de. De ma White Army el gada torod Salva Kiir, ashan Salva Kiir ma inum fi Juba. Min ma White Army yarfa silah fi Junub Sudan. Ma Juba ben tile ma lej, tile ma lej. Tile ma lej. Kam kon jang tile ma lej. Salva Kiir ma gada num fi Juba. Ile bete bi tayarat wen u Uganda u munu de White Army dak de. De White Army dak de. Lakin dor de ma White Army. De ma White Army kulu kulu. De nas tani banaru Gang Dor Kir. Gang Dor Kir mishi lem bas kamsa nafar bita Gang Dor Kir mishi Ngong Lwal Yak al gada kalam pap pap pap. Bada Chol Thon, wazir difa, Chol Ŋɔth, wazir difa, Chol Ŋɔth, wazir difa, Chol Ŋɔth. Uman nafa mal al gad fiu Chol Thon de, de mal bita Nyi Jany Tany, de mal ta Nuer, de kana ta Nuer fi salam, wazir difa de. De ma bita uman. De lak bata ta uman de, uman bao Nyi Jany Tany bara. Ya Gang Dor Kir mishi lem uman na de. Katabu warga tamam, katabu be luga bita Denka, ma katabu be luga bita Jieng, bita Nuer, o luga bita English, o luga bita Arabi. Katabu be luga ta Denka tamam, luga bita Ngong Lwal Yak. Agui lo, agui yo, agui lo, agui lo, agui le, agui lo, agui le. Agui, agui, agui da de. Nɔn thin, nɔn thin, nɔn thin, nɔn thin. Agui, agui, agui. Wɛni, wɛni, wɛni. Luga bita uman ciɛn de. Katabu lem be luga da de. Agui wɔ wɛni u cunu kɛ ti de sanamu warga de lɔ galo. Gang Dor Kir te kor. Gang Dor Kir te kor. Gang Dor Kir te kor be luga da Denka tɔŋ a tɛw. Tɔŋ a tɛw, tɔŋ a dil, tɔŋ di de gok. A tɛw. Galu ye ŋa kɛ ŋa, e White Army gal na, White Army a liw thin. White Army a liw thin. SPLA-IO, SPLA-IO ma fi. De 10 nafar bas min Gang Dor Kir. De munu banado Gang Dor Kir la gal itu bi shuf Gang Dor Kir shunu. Gang Dor Kir mishi na 10 nafar bas wala ta Nuer yal sukar yal ma sharabu yal ja min aba jene de jai min school uman wari min sila de shunu. Mishi le Ngong Lwal Yak uman 10 kulu. Min suku mene ca yɔŋ, ca yɔŋ bia wä jäŋ, no, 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 gal kene yɔŋ. Anɔnɔ yɔ Sɔalik bita Gambela de. Anyuak ba de ba nɔnɔ fi Gambela. Anɔnɔ ma cin cup Denka de. Uman mishi bi Ngong Lwal Yak de. U ki nas gam saba de, nas Achol, nas Akual, Almalian Hussein, nas Matektek, nas Wisan Lual. Ayo, Nuer a jɛ kɔc tɔl o. Ayo, Nuer a jɛ kɔc nɔk o. Mucakal ra Nuer ŋu rac, Nuer ŋu rac, Nuer nam o, Nuer a jɛ bay tɔl ben o, Nuer a jɛ bay. Guna le nas gadi kori fi live video. Wenu Apadang gawi, Apadang da yuel, Apadang da yuel jenanu na de. Wenu Apadang da yuel jenanu na min meten de. Apadang da yuel rel, Apadang da yuel abu, Nuer abu ŋuanya mok. Wenu Nuer abu ŋuanya mok. Nas kore bas, u kida sabu nas, u man kede le begar awal. Wallahi, 5000 begar shalu, ŋɔth. Gala, guna la ma de gul lena 5000 begar shalu. Kalam begar ma mushkila, gul lena de kam nas al mat. Ɛ kɔc kɛ di ci thɔw. Ɛ kɔc kɛ di ci thɔw mi dha guɛc tal ku lɛnɛ. Wallahi, dɛɛdi 7, dɛɛdi 4, dɛɛdi 5, dɛɛdi 2. Gu no, no, no. Ya yal cira mi fana na ŋuŋ kɔc ni baŋ. Gu lɛnɛ ha, wenu number, number asili. Dɛ UN ɔ mi ci gal lɛnɛ, UN gal lɛnɛ gal 150 ɔ mat. Ŋuɔth. Ila wun bɛ gu lɛnɛ dɛ 84, 84, 84 dɛ bɛ sit. 84 fi muk bitak dɛ bɛ sit. UN gal la, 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 na dɛ kɛdhamin thakä dɛ 150 mat. Uman jɛrɛ fi Malakal kolo. Asa lo gal bä Nuɛr jɛ, nas bi jir bä Nuɛr, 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 Nuɛr. Le, la, uman ca ba jɛ kap. Uman ca ba jɛ kap. Mu jɛ jata Culuk Garam, nas bɛ jata kanisa kul ma yom, kanisa, kanisa dɛ inta minkum. Kanisa de yo Denga Fadang gad dala fi yadu ta. Kanisa nas gad shakal fi kanisa zatu. Kanisa de bita human being. Kanisa de bita insan. U insan indu afakar. Nas bi shakal zatu fi kanisa. Yala, uman jere fi Malakal de ya sajman tani manadu Bili Luk jama uman. Wallahi kala Nuer kane karai Bili Luk. Bili Luk yom da gal le Salva Kiir that ana ma der nagod ma Nuer. I don't wanna live with Nuer. Nuer are troublemaker. De nas bita Panru. Lana they were a part and parcel of Unity State. Uman kan gaidin kwes fi Unity State ata kalas. Indana kalam hinak fi Malakal yom dak. Or fi beled ta Shuluk kulu. Or fi Nasir. Fi Nasir hinak lo ita gam saba de ita balga samak bara. Samak bara. Samak. De shunu jab samak bara? De samak al biga shaban umbari biga balab afre. Kida nafsu bara. Ila sa ma bari bi ja bar. Ila nanu bagum saba de fi Nasir rega na de balga le samak. Tamam kida jida nafsu bara. Lanu biga shaban. De yo biga de Denga Fadang de al manado Panru de. Ruweng, Pariang. Uman kan gaidin kwes ma Nuer. Protected by Nuer. Wa kede kulu uman ma indu ay mashkila. Uman gaidin fi Bentiu. Ila uman de biga shabanin kalas be kalam ta Salva Kiir fi Juba, wa Salva Kiir rais bitana, wa Salva Kiir men Monjang, wa Salva Kiir kosum. Uman jada nufusu bara. Tur, uman ma barabin ze samak fi bar. Ila za gal they can compete with Tok Jok. Gal uman bi shakal ma Tok Jok. Yo Tok Jok gal le utum Denga Fadang de, utum bari banana kwes. They are two community el bi shakal ma kum. Ne kadi shil community de, de Bul, de Lek, de Nyuong, de Jegei, de Jakany, de munu el bi shakal ma kum ne. Kadi shil de Nuer el bi shakal ma kum ne. Gal de Bentiu kulu nan bi shakal Bentiu kulu ma akuma ni, akuma ni, u sultan ni, akuma ni, u sultan ni. Okay, sultan bitakum de. Utum ma baru Riek Machar fi Juba yo naib rais de Nuerawi. Utum ma baru Turkey de Nuerawi. Utum ma baru bin that's the spokesperson bita South Sudan People Defense Force de Lurey de Nuerawi. Utum ma baru bin Kun Fuoj, Kun Fuoj de Nuerawi. Utum ma baru de Nuer hukuma de kulu de Nuer fi Juba. Ha? Misa gwe utum ma baru hukuma de Nuer. Ha? Hukuma de hukuma de Nuer, ma hukuma bitakum. Utum der je, utum ma baru bin gavana bita Bentiu de Nuerawi. Gavana bita Malakal de Nuerawi. Gavana bita Jonglei de Nuerawi. Indakum shunu fi Ala Nil? Sultan bitakum de. Utum der shakal nas be kalam sultan ay. Utum ma der kalam bita Bible. Nɔk guɔn thiakädu, nɔk guɔn thiakädu, nɔk guɔn thiakädu. Nhiar ran thiakä yin, nhiar ran thiakä yin. Marda mene cak yin. Kalam bita Bible. Utum ma der kalam bita Yesu. Utum bi shil kalam bita sultan. Gal ay nan bi shil kalam bita sultan. Nuer shunu ya? Gal okay. Warga yo den, katab lom warga tani, katab lom warga bi luga tɔmɔn, ɛ gui di, ɛ luel di, ɛ gui di, ɛ nin nɔ, ɛ gui di, ɛ nɔn thin, ɛ nɔn thin, ɛ nɔn thin, katab lom warga bi luga tɔmɔn, zai bita Deng kaman. Gal ya Denga Fadang de yɔm kaman nana mashakil. Gal Monday Denga Fadang shagal, uman mishi wara begar. So lo Nuer ja Monday de balga bet fadi. Tuesday, Denga Fadang mafi, nas gad shrab marisa. Wednesday, Denga Fadang mafi. Thursday, Denga Fadang mafi. Friday, Denga Fadang mafi. Saturday, Denga. Yala Nuer galu kusumkum, ma sa utum mashil usbu kulu Denga Fadang mafi. De ni shakal. Ma de shakal utum de yalo. Gal ay yom laad, anana kulu bugod. Anana kulu gaidin fi yom laad. Ma fi shukul tan de Akol Nyali. Apadang kalu kulu. Sharamit bita Apadang fi. Ajazin ta Apadang fi. Leba bita Apadang fi. Sukurjin bita Apadang fi. Zol kebir bita Apadang fi. Anana kulu gaid yom da, de yom da shakal tamam. Yom laad. Utum mashil yom ta robo da, de yom ta yom laad, de mal da shakal bitakum ay. Nuer gal ma fi mashkila. Nas bi shakal bi kanisa. Nas bi shakal bi kanisa. Ha? Gerdenu man saba fi Abiemnom fi yom laad. Gerdenu man, gerdenu man, gerdenu man, gerdenu man, gerdenu man. Gerdenu. Galu wahid min Ter Cuɔ̱ŋ mi ji̱ darab silah fok tu. Yalla uman ya Nuɛr ay ben, Nuɛr ay ben, Nuɛr ay ben, Nuɛr ay ben, Nuɛr ay ben. Uman darab silah de, tab, tab, tab. Hajab shur, hajab shur. De ma SPLA-IO. De ma jesh bita hukuma Division 4, lan Division 4 de Nuɛr kulu. De nas tani banadu Ter Cuɔ̱ŋ. De kamsa nafar bas min Ter Cuɔ̱ŋ. Tar, tar, tar. The next thing we know, Afadang gaid fi hosh bita UN. I̱ ŋa cɛ nyin Afadang, i̱ ŋa nyin Afadang fi hosh bita UN. Hosh bita UN ɛ, utum gaid amal shunu fi hosh bita UN, utum gaid shitim Shuluk ma Nuɛr gal de nas de gaidin fi hosh bita UN, de nas ma bagdar shakal, de nas bita akil. How many times we listen to you, we hear this from them? Fi media bita Afadang de. Nas Shuluk de nas bita akil. Uman gaidin fi UNMISS. De nas ma der shokol. Nuɛr de nas bita akil bas uman gaidin fi UNMISS fi Juba u Bentiu. Nas ma derin shokol. Asa Denga Afadang gaid fi UNMISS, eh? I̱ ŋu ji̱ tuɔɔk. Malu nas gaid fi UNMISS. Ha? Kawaja taban na, kawaja gaid jur be jai, gaid jur be jai, jam jur, ha? Gaid jur, ajuz be jur be jai, kusum be jur be jai. Gal lena gal 230 inta. De Denga Afadang. U de kidib. De kidib. De ma 230, de 350. Kawaja gal 350 yomat. 350. De ma 200, 230 de fidiya yo gabadu man. Lakin de 350 kawaja galu. Report ta UN. Al masuku be satellite. Dugu man tamam fi yom laad, aragu buyut tamam fi yom laad. U gaŋ, u Ter Cuɔ̱ŋ gal, Salva Kiir beji fi yom kam shar kam, Salva Kiir bitakum de. Lo de Salva Kiir bigi rais bitakum. Salva Kiir beji yom kam shar kam. Yilo min ja bara, de Tut Kew yo kata la nɔna, de Taban Deng Gai yo kata la nɔna, de Riek Machar yo kata la nɔna, de Tut Kew, de Stephen Buay yo kata la nɔna, de Division 4 yo kata la nɔna, Nuɛr gala. Oh, ye duɔl yɛl ni mal yɔŋ nɛ. Uman amal telefon le Salva Kiir. Bany Salva Kiir, bany 911, 911, 911, bany Salva Kiir, Salva Kiir. Lagaw der mut fi Juba barawa na de Salva Kiir taban be ca dun Kiir ma dawat kul ma yom baba ŋɔ, ŋɔ, baba. De dawat. Lanu lo ma sharab dawa bitaw bimut. Baba ŋɔ, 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 baba. Afadang gal amal telefon ni Salva Kiir der mut fi Juba. Acha mi shur. Acha mi shur. Afadang de, uman gal amal, nas bita Pam. Gal amal telefon fi Juba, gal ijibu Salva Kiir, ijibu tayarat ta Uganda, u ijibu munu. Uman shab Uganda de gal, wenu Uganda, wenu tayarat. Lagaw der jesh bita, u ras ta Salva Kiir gaid sharadu gumash bitam fi Uganda, kusumkum nala dinkum. Taradu Salva Kiir der fi Uganda. Salva Kiir taradu der fi Uganda. Museveni taradu. Taradu Salva Kiir be ras bitaw de, sharadu gumash bitaw, kadu fezu gal, get the fuck out of here. Nahnu tabanin min Salva Kiir bitakum de. Shil waskan bitakum de. Ma fi tayara, ma fi de fi shakal fi Ala Nil. Kor jatin. Ter Cuɔ̱ŋ te kor. Nas kor, ayo, Nuɛr jɛ kɔc thɔl, Nuɛr jɛ kɔc thɔl. Ŋuat, gal gul le kum dak ma de prej mushakil. Bible gal, ib jiran bitak. Ib jiran bitak, ma te ib Denka al be de. Jiran bitak de. Nhɔk gua̱n thiakädu. Nhɔk gua̱n thiakä, ca lat de Bible, nhɔk gua̱n thiakädu. Ha? Nhiar raan thiakä in. Hib jiranek. Love your neighbors. Kalam bi lugat ketir Jesus yo galo. De ma zol tar sen manin. Akalab ma indu muk gad prej Salva Kiir. Salva Kiir ma jiran bitaw. Awa ka Monjang, Monjang wala dinkum. Utum ma Monjang, utum Junubin. Utum gaidin fi Ala Nil. Ala Nil fiu gabel, utum ya minority fi Ala Nil, minority fi Ala Nil, gabel fi Ala Nil fiu inen gabel kubar. Nuer kulu gaid fi Ala Nil. Nuer kulu gaid fi Ala Nil, Shuluk kulu gaid fi Ala Nil, utum minority. Yala utum ya gaid amal mushakil. So utum Shuluk de, fadal dor bitakum. Nuer amal wajib bitaw kalas. Asa uman ma waba Nuer tani. De ma nas gaid shakil. De yom dak uman amal idash de, yom nas mashi shakil de baw tanu wa de kilib ze de. Shakil ta uman de. Asa Shuluk inta min uman kaman. Shuluk inta min uman. Yom dak uman de, they want to kill Shuluk privately. Uman balga Shulka wad badarabu. Asa nona inta min de shakil bitana de. Nona inta min ma shubu ma ji tabar Malakal bilele. Inta. Kul ma yom kamsa Denka mat fi Malakal. Sita Denka. Ya asa uman biga ma ba amal shugul grada fi Malakal. Uman gal, wallahi ya, Farama igat, Farama gal abaj, abaj, abaj Shuluk de, ana benik, benik, benik Abu Shok de kulu fi Malakal de. Kede abaj Shuluk de. Farama gal lo, abaj Shuluk de fi Malakal de. Ana benik Abu Shok de kulu. Uman jab media, u kunya ana nik uman fi media ini de. So utum Shuluk de. Wekit jɛ acan ɛ thalo dinu. Acan nuuri lem. Yom min amal idaai le Culuk de. Wekit Culuk mi ci lem de thɔn way ta fi dagiga wahid. Da baw de kilib zede. Kusum de ma kulu yom uman gad amal mushakil le Culuk. Ay yom, Culuk, Culuk, kus. Acan utum ma buktul fi akilab zede. Lana fi sejmani min Culuk. Wa ba wad. Ana gad zoj min uman. Na, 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 wallahi la. Ita gad zoj min uman de ma indu alaka, kala ma indu relationship zoj de. Wala nya gad tala din, wala indu bita Denga. Culuk, Salva Kiir gad cala rad da Culuk de indu yal ma Culuk. Salva Kiir cala rad da Culuk de, ya sejmani Culuk de. Salva Kiir cala rad da Culuk de indu yal ma Culuk. Riek Machar uman gad sijinu de, Riek Machar walad bitau muzoj bita Denka. De dere gulu lekum das zoj de, haja bi gulu kus de, kus de bamshi ay mal. Mara bamshi ay mal, bit bamshi ay mal. Bit ma bi gulak ma de shakal. Te bi shakal ma abu kede de ma, she don't give a fuck. De ma business bitau. So ma de jib lana jat ashan ma da nana kwano Denka bi zoj mina Denka bita dinkum bi zoj minkum. De Denka bita shunu? Denka gal amal shokul gila adab le Culuk de kulu sena, kulu sena, kulu sena. Asa ge wazrang gada go gi ma de go. Ma jeng mene, ma jeng mene. Goj ma de paro mi talo din Denka de. Denka de begina tabani min Denka Fadang de kusum. Oh, Zande, Zande amal mashkila kebir, Zande. Galu man indo king. Ana king jabu grib de, king fi duel, king munu. Shuf Zande, wa shuf Junubin, shuf Junubin mun ma gade kɔb Allah. Shuf Junubin mun ma gade kɔb Allah. Junubin. Utum ma gade kɔb Allah. You don't fear God. Motherfucker, you don't fear God at all. King bitakum de, Nyangore king bitakum jabu griba de. Salva Kiir jabu be political de. Salva Kiir jabu de shan samaru utum be kalam king de. Salva Kiir jabu de shan samaru Zande. King bitakum Nyangore de. El jabu grib de. Gal kingdom tau de, de la kura gidam ma kingdom ta Culuk. Chai! Hey, mali Junubi, why you don't fear God, my brother? Why you don't feel it? Ma bi kɔb Allah. Huh? Do you know kingdom ta Culuk de asasu miten? The well-maintained kingdom. The well-maintained kingdom, 14, 15. 14, 15 century. Ya amalu kingdom de. 14, 15 century. Ya amalu kingdom de. A kingdom 600 years plus. Surviving both politically, militarily, guide. It is the best ma lele gal British ma French kan der shakal bi Fashoda. Fashoda incident. Tarik bita alam kulu. World history. World history. Kingdom da gad fi world history. Ila tani Amer de jilaba banadu Zande gal de lab kuru ma kingdom batana. Yo, umbari talodinu tamam. Talodi alimu kuru ya kingdom la Shuluk. Wurila umbari te jenna sagari. Ita ma kingdom. De kingdom bita Denka de. De Denka yo jab kingdom de. De Denka banadu ijrem de. Ijrem da Salva Kiir yo jab kingdom. Ita ma kingdom. Ajadi ita gad amul le balanda inak de. Ita ma bijibu le Shuluk. Ajadi ita gad amul le balanda inak. Ita ma bijibu le Shuluk. Hey, Shuluk binikak. Dugu uman tamam umbari. Uman alab kura gadam. Kingdom da Shuluk ma kingdom da Zande. Uman de wuri tagar kingdom da gal uman ba amal shame le kingdom da Shuluk. Well maintained. Kingdom al jai fi Olony. Al jai fi Doctor Lam Akol Ajawin. Al jai fi Okuny Tekor. Kingdom al jai minu Riek Machar te. Riek Machar jai min kingdom da gal shuf nyi jai de jai min wen. Mara gaw zede. Agwa mara fi Junub Sudan. Nyi jai de ma ayan bitakum de baji bara fi live video de ma tudur kubar gal mara ta de sakran be medisa. Ita ma bi shuf nyi jai de be medisa bi kuchum ta yom wai. Nyi jai de. De kingdom da ga amul for this nyi jai de mara gaw zede. Yom da ga amalu wazir difa yela bag Nuer amal jalas. Wallahi ya dee ciek nɔŋ la wazir Daŋɔth dee ciek nɔŋ gal, what will you do? Nyi jiɛn teny gal nyi jiɛn teny la lazim nyi jiɛn teny mi jiɛn nyi jiɛn teny gum. Gal nyi jiɛn teny ya nyi jiɛn teny gat dor ma Riek Machar la de Congo la de wen ila sɛc ma ni gat num bi Maiwut. Nyi jiɛn teny gat fi gaba. Sɛc ma ni gat num bi Maiwut. Sɛc ma ni gal akul mɛny tap fi Maiwut. U nyi jiɛn teny gat fi gaba ma Riek Machar, protecting Riek Machar. Ma Gatwec Dual. Ila gulu nyi jiɛn teny ma bal gal, no, no, gal bana yieth, gal bana yieth. Lo kalam nyi jiɛn teny America. Mara ta Bill Clinton kan der jib rais fi Liberia, Lyndon Johnson de mara. Alele the world is run by women. Le ma ye jib women fi SPLA-IO? SPLA-IO ma ŋäth. El ma bi jib mara de. SPLA-IO ma ŋäth ti der akam Junub Sudan yila ma bi jib mara. Ti der kun rais bita Junub Sudan ti der akam Junub be shuluk bitak de. Ba duol yala ŋath. Gal bana yieth Riek Machar nan ma shilu bara gal shilu bara. La di yom alele ma fi kilib bi shil Riek Machar bara. Ma fi kilib bi shil Riek Machar bara. Nas shakil kede min Magenis. La di yom alele Riek Machar lisa gaid. Be kalam nyi jiɛn teny. La na nyieth bang. SPLA-IO ma bi jib mara ila, ita mashi ta akam Junub Sudan bidun mara. Ita mashi ta akam Junub Sudan bidun mara. Ma SPLA-IO de leadership ta Junub, lazim SPLA-IO should start fi gaba ina de to play rule of democracy where women have a right to talk fi SPLA-IO. Where women have a right to talk fi SPLA-IO. Salva Kiir ma bi jib women kulu kulu. So you don't have to be like Salva Kiir. Hukuma ta Salva Kiir ma fi women kulu kulu. Ma fi women. De Riek Machar yo jab mara be dibabir bita wazir difa. Fi beled ta Denka de mara ma indu guwa. Lakin fi beled ta Nuer mara indu guwa. Lan lo nyi jiɛn teny indu mara, women te kor. Ma Nuer te kor. Ma Nuer te kor. Walele ma fi haja gaid amulu fi beled ta Nuer bidun mara ta Nuer. Mara ta Nuer is a part of war alele. Mara ta Nuer gaid fi kat nar alele ma rujal ta Nuer. Lo kan ma fi mara ta Nuer wekit de kulu kan Nuer rujal amalu defeat. Lakin ashan community indu strong woman. Lion heart. Lion is heart. Nuswan ta Nuer de gilib bita asad. Gilib bita jamus, gilib bita lion. Uman wa gibin ma rujalum. Walele uman amal defeat Salva Kiir ma Uganda wa Agwelek wa munu munu ashan mara gawi. Ila saj ma ni jibi Maiwut ni gal mara ma ba Ochan Ford, Ochan Ford yagul gal mi nyi jiɛn teny ma ba jibu de wazir difa. Gal la Ochan Ford bilaj, bilaj Ochan Ford, bilaj. Bilaj cie bi nyɔk. Ay, Ochan Ford mi ci le sal le Denka lele, u Salva Kiir ma gaba baru Ochan Ford gaid wen? Is he still alive? U wen? Lan ma gaid jibu, ma fi sura ta Ochan Ford, ma fi video ta Ochan Ford. Nas kulu gaid fi kuma, nas gaid kalam kulum. Kun Foi gaid kalam. Kɔŋ Cor Ale gaid kalam. Riek Gai Kok gaid kalam. Ŋuɛn Min Tuil gaid kalam. Nuer kulu gaid kalam fi hukuma. Lakin Ochan Ford de ma maruf mashi wen. Zol de gaid ol Denka katalu. De awal zol jere le Denka. Awal zol jere le Denka ba kalam nyi jiɛn teny. Nyi jiɛn teny ma bi jibu. E nyieth, e nyieth. Galu bilaj, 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 bilaj. Ay. Asa de tamam. SPLA-IO set a good example that fi Junub Sudan mara indu hak ya kam zatu Junub kulu. So nyi jiɛn teny jai min wen? Ma jai min kingdom bita Shuluk. Kingdom bita Shuluk de produce nyi jiɛn teny. Ila community zede, kingdom zede, Nyongora kingdom bita Zande de lab kura mana. Gal de amal fadiya le Shuluk. Badal ina kingdom bita Anyuak, kingdom al sagar, ma fi. Mashi le kingdom al kebir bita Shuluk. Chai, umbari talo dini tamam amal lem fadiya. Ali mugruk. Congratulations ya kingdom bita Shuluk. Zol tani bas al gal, what is why bita Shuluk? Why bita Shuluk ina shunu? Al gaid akul mogan kɛlɛ bi jɔy lɛ. Why bita Shuluk gaid pray nik bas. Mara bita Shuluk, shukul bitao de shukul bita nik bas, nik bas, ma fi haja tani. Mara bita Shuluk de shukul bitao de shukul bita nik bas, ze Fransa, ze kawaja, ze ay haja bas nik bas, love, love, love. Lakin mara ta Nuer, Wokit ta shakal de nek bi sibu. Lan nas mashin shakal kulu. Wokit ta shakal ma fi mara gawi fi Junub Sudan de mara ta Nuer. Wokit de kulu agwala gaid shakal de nas gaid shakal mara shinu gaid presh zip bas, gaid presh zip, zip bas, zip bas. Ajat kulu zip, love, love, zip, zip. Lakin mara ta Nuer lo shakal ja bi sibu kalam nek de. Nas mashin shakal ma Jang. Lo nas gaid shakal ma Uganda. Lo nas gaid shakal ma munu wanatin. Wanatin ba duŋ liɛl nyiman mɔc kɛ pɛt. Ba duŋ liɛl nyiman ran mɔc kɛ pɛt. De mara ta Nuer. Agwa min adit. Mara ta Nuer beji be nek baden lo shakal inta. Lakin mara ta Shuluk rujal gaid shakal ma adu bita mu ma lisa mashi ma Denga. De kam Denga gaid nek wala lefi de.